Dipersembahkan oleh Kemanolah si Mai saro? Dari namonyo bae, bulan Mai lahirnyo, keluarnyo saro. Jadi Mai Saro. Dio nak ngajak kondangan ke si anaknyo Umar tu. Ngapolah nyo tinggalkenyo aku ni, dak bejingokan. Aku pulo, oi dah. Gara-gara galak begadang laju tiduk pagi-pagi. Dak taunyo teraso ni lah sudah hari libur. Manolah si Mai? Mai? Nah, Tuan. Iya. Hari ini cari, Tuan. Aduh. Butuh bantuan berarti? Hah? Butuh bantuan? Oh, jangan. Hah? Duitnyo besak. Lah. 5 juta. Wah, lagi ilang. Besak. Duit besak. Malah senang aku. Kalu pacak duit ilang itu, pacak aku carike. Nah, tambah lapang aku, tambah semangat ini tu. Ado salah, saya cari. Lagi datang dewek. Bukan, kenapa mak itu? Iya. Sekarang sih. Duit 5 juta itu dicekel samo bini aku dalam tasnyo. Jadi dak tahu ke mano bini aku. Jadi kau mau kehilangan atau bersama istriku. Jadi duit. Aduh, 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 aduh. Sakit. Sorry, Tuan. Maaf, maaf. Bukan. Kau ni baru masuk lah nyelakoke. Dak pacak, Tuan. Aku dak sengaja. Dak tahu. Oh. Jadi, duit 5 juta itu terbawa oleh nyonya. Iya. Ya, Tuan. Setahu aku, nyonya tadi tu pergi pagi-pagi kondangan ke tempat Mang Umar. Nah, dah, inilah aku dak senengnyo. Ngapo? Dio lah sudah menyalip aku. Lah. Idak mengajak. Dio makan, apo, ayam kecap. Iyo. Iwak malbi. No. Nasi samin. No. Jadi itu namonyo nambah darah, ya. Iyo. Makan ayam tu, makan daging. Iyo. Kalu sudah cak ini marah-marah aku. Bukan nambah darah, darah tinggi ni. Nah, sudah kena nangis aku tu. Udah lah, biaso bae. Bukan, sabar bae, Tuan. Tenang bae. Mungkin nyonya tu kelupoan. Nah, biaso. Lagi dewek dio. Kakak, kita kondangan yuk. Nah, kan main. Iyo. Ini pergi dewek. Namonyo betino, kapan dio lah berias, kapan lagi lah pikiran ke sano, yo lupo segalo-galo, teka lagi lupo. Jangan-jangan kagek diajaknyo kawan yang berangkat bareng di hari pagi tu. Eh, jangan mak itulah. Aku yakin dengan nyonya. Paling berangkat dengan itu kawannya hari pagi itu. Udah, sabar bae, Tuan. Pokoknya dak usah nak nangis-nangis itu, kan. Pokoknya sabar, tenang. Tuan tu banyak-banyak ngucap, berpikir positif bae. Ada kawan dio di jalan Kapten Hari Pagi tu. Barang dio pasti dak tahu. Kayak kondangan kali sama dulu. Oh, bisa. Gede dan aku dengar cerita, Tuan. Aku tinggalkenyo cak ini, no. Aku menunggu saja. Kalau dia ada bawa rantang sini. Bukan. Sama isinyo. Tuan nak pergi kondangan. Masih pakai kain. Masih. Sekarang lagi musim hujan, ya. Ngapo? Kau tengoklah celana aku, no. Ini celana bini aku, no. Pakai. Basah galo. Jadi, ganti baju baru. Hah? Aku tu bukan nak sombong. Selemari. Siap. Nah, ketika aku make sejam sekali. Iyo. Baik, bayangke bae, basah terus. Oh, nah itu yo, Tuan, ni. Iyo, iyo. Tapi yo lah, Tuan, ni. Caknyo sepi nanti. Nah, itu tu budak BKKBN kemano, Cek? Mano? Mano? Anu tu, dak katik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, ini aku dah jadi. Iyo. Jadi marah sini, jalan ya, jalan ya, jalan ya. Iyo, ini tamu spesial kito ni, Tuan. Iyo. Duduk, jalan ya. Iyo. Ai, dah ngeri aku dekat dengan Lanci ni. Dak apo-apo, aku lagi kenal. Iyo. Jalan ya? Zela. Oh. Oke, sikoknyo? Aldi. Aldi. Tapi dak cocok dengan namo kau ni. Kalu aku nyo namo kau tu Bedul. Iyo, apo, Imron. Dak usah didengar, eh. Iyo. Ini tuan aku kalu mak itulah, kalu nyonya dak katik di rumah. Tadi berdua? Dari rumah kami ke sini nak nyemput Ayu, ado dak Ayu Mang Cik? Ayo, aku tanyo. Dari rumah lah makan? Sudah. Ya, alhamdulillah, dulu. Dak katek masak. Dak katek masak. Oh, bukan. Kamu ke sini nak nyemput Ayu? Yo, nak nyemput Ayu. Kami nak ke sekolah-sekolah, yo, Zela? Iyo, kami tu dapat undangan dari sekolah-sekolah, Mang Cik, untuk kasih penyuluhan samo adik-adiknyo. Advokasi. Amen menurut aku, kamu dak usah lah ngajak Ayu. Boleh tekor, boleh rugi bae. Lemak kamu ujung-ujung gawe dak selesai. Yo. Lemak kamu minta tolong samo Mang Dial. Mang Dial bantu dengan seikhlas. Tapi yang pentingnya, biasolah cara Mang Dial. Ado fee dikit, ado tau. Nah. Itu ikhlas. Belum nak fee. Iyo. Yo, jadi Mang Dial, Mang Cik, kito ni kalau ngasih informasi itu ke sekolah, iyo, jelas harus. Ilmu itu. Yo, karena ini ilmu bermanfaat untuk remaja-remajanyo. Apalagi kito jelaske tentang program genre itu dewek, generasi berencana. Iyo. Bukan. Bagus jadi, tu. Dak katek duit, nolong tu. Mak ini, Bel. Iyo. Daripada kau pening, kau kuras bak. Sudah bak kau kuras, kau pindahke sungai, apo namonyo, kolam, apo namonyo, banyu tu. Ledeng apo? Bukan. Sumur, sumur. Sumur. Sumur, yo. Ya sudah, kalau mak itu. Ya sudah, kau pindah dulu. Kalau dak pacak lagi aku nak ngomong, Di, mak be, Di, aku bukan dak galak nolong. Iyo. Karena tuan aku lah ngomong mak itu, yo. Aku mau dak mau aku nak ke belakang dulu lah. Nak nguras bak di belakang. Iyo. Iwak dio mati, iwak kesayangan. Ya, permisi ya. Iyolah, kalau mak itu. Jadi, sini ni nak nyebut Ayu, ado dak nyebut Ayunyo? Yo. Mano si Ayu tadi? Kami lah berjanjian, katonyo pagi. Iyo, iyo. Yu! Oh, dio lagi ini santai mungkin, eh. Iyo, itu. Nah, terus ini, apo namonyo itu, sejauh mano kamu nyingok kampung sini yang sudah jadi? Aku takut nian namonyo, kasus-kasus yang uji kamu kemarin tu, Iyo. Pernikahan dini itu kan. Iyo, itulah Mang Cik, eh. Kami tu ke sini tadi tu lihat, sempat lah lihat adik-adik di situ tu tadi, eh, yang duduk-duduk beduo-beduo bae. Kamu, kami tu dak katik lah pengawasan dari wong tuonyo. Padahal kalau misalkan kito jingokke, eh, wong-wong yang sudah nikah mudo itu tu dak katik lah hidupnyo yang bakal lemak. Soalnyo dikit-dikit kayak bemarahan, paling dari 10 tu sikok, eh. Nah, itu. Sembilan ni gagal. Nah, itulah tadi tu, Mang Cik. Sangkan kami tu pengen ngajak Ayu untuk sosialisasi. Ke sekolah-sekolahnyo kunjungan. Iyo. Iyo, iyo. Iyo. Mano si Ayu apo? Mano Ayu ni? Ayu. Nah, ado Ayu lah datang. Ini. Saya kesuju kamu. Pecah ini apo? Film kartun. Aldi. Pecah apo lah, eh? Iyo, iyo, bukan, sikok yang tinggi, sikok yang gemuk. Nah, dalam zaman dulu. Udah datang. Siapa, Cek Zara sama Cek Aldi? Ayo, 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 udah siap. Nah, aku milu, eh, milu, eh, milu, eh. Aku kak pengen, oh, ngerasai sosialisasi sama mahasiswi, mahasiswa, sama anak-anak sekolah. Secara lah, Susi nak kuliah dak katek duit. Jadi nak milu bae. Eh, nggak usah, nggak usah. Buat ribet Ayu, nanti Ayu yang pusing, Ayu nggak mau. Eh, dak apo-apo lah, Yu. Biarlah Susi ikut, biar nambah ilmunyo, biar tambah cantik. Kalau boleh kan, makasih. Oke, Susi bisa ngasih ilmu-ilmunyo ke remaja-remaja lain. Makasih. Lama nian, Mang Cik. Eh, kelamaan, kelamaan, kelamaan. Susi, dio tinggal di, apo namonyo, perumahan elit. Apartemen. Ya, kau juga elit, ekonomi sulit. Dak pacak lah kalau dicocokke tu. Nggak, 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 nggak. Kalau Susi ikut, nanti bakalan bikin ribet dan pusing. Kalian itu nggak tahu Susi itu makannya banyak. Nanti kalau kita lagi ngejelasin, dia tiba-tiba makan di kantin. Tapi bener-bener, wong penghuni sini ni wong hebat-hebat galo. Ado putri, ya. Ado gadis kampus, ya. Ado jugo, apo namonyo, ratu asisten rumah tangga. Ini. Ngapo tangan kau gatel? Ah, enggak, Ayu tuh ngeliat dong. Memang nih, aneh, capek-capek aku ni bedandan, capek-capek aku ni siap-siap dengan kawan-kawan aku pergi nah, serombongan, oh, ngambuki harto-harto. Mangko nak nyingoki kondangan spektakuler apa dia cak itu? Memalukan namanya, memalukan kampung ini namanya. Ah. Eh, bukan kau ini. Salah hilang, no. Bagus, eh. Bagus, eh. Mek kondangan pasti dengan jalan Kapten Aripa itu, ye. Abah nih, itu kan itu, Bah, masa lalu, Bah, yang tidak bisa dilupakan. Bagus tidak, Bah? Terowongan kan? Terowongan. Masa lalu. Jadi, bagus, eh, makan ayam kecap, rendang Malbi, nasi samin, sampai ngeces-ngeces. Sambal lado. Bukan, sambal lado. Sambal jok-jok dia. Abah tu dak tahu cerito, Bah. Masih lemak lah Abah dak melok, Bah, daripada cak mek nah. Tekacip. Oh. Lah capek-capek bedandan dari subuh. Iya, kan? Lah ngumpulke emas, ngumpul kacamata. Lah milih make up terbaik, lah rambut lah disasak nah, dikeritingke, di ke mana, mangko pacak lewat semut nah, samo cicak nah, lewat dari nah. Apo dio? Dak katek, Bah, dak jadi, batal acara, batal. Eh. Mici, kayak lapangan bola. Iya. Bukan lapangan bola, lapangan golf. Jadi kau nendang ke bola. Eh, itu Itu ada jerawat kok lamo dak pecah-pecah ya, begini. Bukan, Bah, ini tai lalat, Bah. Ini anak yang Ina. Ini beranak yang pindah sini. Kalau mak itu apa dia masalahnyo dak jadi si Umar nikah ke anaknyo? Kareno, Bah, anaknyo Mang Umar itu dak galak dikawinke. Ujinyo dia masih nak sekolah, dia dak galak dikawinke. Mano yang lanang itu pulo yang calonnyo tu, Bah? Masih mudo, masih labil, emosian, belum begawe pulo, masih numpang dengan wong tuonyo, masih nak minta duit dengan wong tuo tiap hari, agek takut dengan KDRT. Galak mabuk pulo, eh? Galak mabuk pulo, galak bejudi pulo, dem. Cocok. Nah, jadi. Terus ngapo si Umar galak nak nikah ke anaknyo? Itu kareno tejingok dari keluargonyo lanang itu, wong soge. Nah, Mang Umar tu galak, mangko laju lah anak aku, mangko kau ini apo, belaki kau, makmur kau dengan lanang kayo. Tidak. Namonyo lakinyo itu namonyo Makmur. Bukan. Berarti itu inti e, Nyonya e, Mang Umar tu matre name awak lanang. Tidak, dia bukan usaha juga jual material, material. Material. Matre tu maksud e tu. Mano, Bah? Apo, rekes mak itu nah, besejar si Sejar duit. Nah, sejar berarti. Mano, penghulunyo dak galak pulo ngawinke. Nah. Belum cukup umur. Nah. Nah. Yang betino belum 21, yang lanang belum 25. Masih nak sekolah pule anak itu. Iya. Terima kasih. Mano Mamang security? Jadi terima kasih sudah datang di kosan Mang Cik untuk adik-adik dari Duta BKKBN dan juga tim BKKBN. Iya. Apa dia salamnya? Salam genre. Genre. Apa dia katanya dua anak? Dua anak cukup. Nah, itu pesannya dari BKKBN. Ingat ya, bapak-bapak, ibu-ibu, ya, kalau punya anak juga menikahkan anaknya, jangan muda-muda. Dan ajari anak hal positif. Kalau sudah menikah, saranke dua anak cukup. Cukup. Ya. Dan jaga selalu anaknya dari pergaulan bebas dan juga seks bebas. Ya. Ya, apalagi narkoba. Harus dijaga, ya. Terima kasih. Oke. Udah nyaksike Kosan Mang Cik. Ada pesan-pesan dari, dari genrenya. Ya, pesan dari genre untuk teman-teman remaja, jadilah generasi yang berencana, sehat, cerdas, ceria, karena kalianlah aset masa depan untuk membangun Indonesia. Oke, luar biasa. No to drug and free sex. Ya. Ya, yes, prestasi. Oke, Bah, lanjut, Bah. Ya, terima kasih sudah nonton Kosan Mang Cik setiap hari Kamis. Jam 7 malam. Tetap saksikan Kosan Mang Cik setiap jam 7 malam dan juga Sabtu malam Minggu jam 10 malam. Senin dari jam 11 sampai jam 12 siang. Hanya di Sriwijaya TV, inspirasi budaya. Terima kasih. Assalamualaikum.